L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Saint Éternel, nous voici devant toi, pétris d'humilité, conscients que notre chair est faible et notre esprit souvent distrait. Tu nous as invités à chercher ton visage, à prier avec persévérance et à sanctifier nos jeûnes pour te rencontrer dans la profondeur de notre être. Aujourd'hui, Seigneur Dieu, nous reconnaissons que sans ton esprit, nos efforts sont vains. Esprit de grâce et de vérité, nous, les élus, t'en supplions, viens à notre secours. Comme l'écrit l'apôtre Paul, nous ne savons pas ce que nous devons demander comme il faut. Nos prières sont parfois confuses, nos silences lourds, nos jeûnes épuisés par l'habitude. Ô Saint-Esprit, intercède pour nous par des gémissements inexprimables, car tu connais les désirs cachés de nos cœurs. Éclaire nos esprits pour qu'ils s'élèvent au-dessus des préoccupations terrestres et enflamme nos âmes pour qu'elles soient attirées par la lumière de ta présence. Merci Seigneur. Esprit de sagesse et de force, guide nos jeûnes. Que nos sacrifices alimentaires ne soient pas un simple exercice, mais un acte de délivrance, creuser l'âme, Seigneur, pour accueillir ta parole, un renoncement aux idoles du confort ou de l'orgueil. Apprends-nous à rompre le pain pour les affamés, Seigneur, en même temps que nous jeûnons, à unir l'abstinence à la compassion. Que chaque moment de faim physique rappelle notre faim spirituelle de toi.
source de toute vie. Esprit de Jésus ressuscité, transforme nos lèvres et nos mains. Quand nos mots manquent, que ta prière jaillisse en nous. Quand notre chair murmure, que ta puissance nous relève. Jésus, Seigneur, Jésus, notre grand prêtre, tu as jeûné 40 jours dans le désert et prié dans l'angoisse au jardin de Gethsémane. Par ton esprit, donne-nous la grâce de te suivre dans la dépendance absolue au Père. Que nos prières et nos jeûnes ne soient pas des œuvres de mérite, mais des gestes d'amour qui élargissent notre cœur pour accueillir ton règne. Dieu très haut, nous remettons nos temps de prière et de jeûne entre tes mains. Que ton esprit, feu vivifiant, consume en nous tout ce qui t'éloigne. Que ta voix douce et puissante résonne dans nos silences. Et quand l'épuisement viendra, rappelle-nous que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Merci Seigneur. À toi, maintenant et pour l'éternité, soit gloire, puissance et honneur. Amen. Béni soit l'Éternel, mon Dieu. Alléluia. Que faut-il faire quand l'adversaire se dresse soudain devant mes pas, lançant ses flèches, ouvrant des brèches, m'entraînant où je ne voudrais pas. Alléluia. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus, tu ne peux porter seul tes fardeaux. Dis tout à Jésus, amen. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Quand la misère, l'épreuve amère sont là par Seigneur de ton enfant. Que puis-je faire? Comment te plaire? Comment te plaire? Amen. Sur ce chemin-ci, sombre et glissant, alléluia. Quand dans mon âme la sainte flamme de ton esprit s'éteint lentement, puis-je encore croire à la victoire? Mon cœur hélas est
à Jésus. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Seigneur, il a dit dans ta parole, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir grâce et miséricorde. Seigneur, nous nous approchons de ton trône et fais-nous voir ta gloire. Quand la faiblesse, quand la tristesse me voile la face de Jésus, le sanctuaire de la prière est-il ouvert aux pauvres vaincus? Dis tout à Jésus, élevez vos mains. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Tu ne peux pas seul tes fardeaux. Alléluia. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. C'est lui qui donne le vrai repos. Alléluia, Santo Dios, Espíritu Santo. C'est Jésus qui donne. Oh. Esther, reine du courage et du sacrifice. Tel est le thème sur lequel nous allons nous pencher ce matin, bien-aimés du Seigneur. Bien avant, je vous souhaite un bon matin, une bonne journée, dans la paix toute suffisante du Seigneur notre Dieu. Esther est une orpheline juive devenue reine de l'Empire perse. Elle est un modèle de courage et de dévouement. Son histoire, rapportée dans le livre d'Esther, illustre comment Dieu utilise une personne ordinaire pour mener à bien des plans extraordinaires. Pour sauver son peuple, Esther est un rappel que Dieu place chacun de nous au bon endroit, au bon moment pour accomplir sa sainte volonté. Esther était une orpheline juive, disions-nous, élevée par son cousin Mardoché. Lorsque le roi Assuérus de Perse chercha une nouvelle reine, Esther fut choisie pour sa beauté et sa gentillesse. Cependant, elle a caché son héritage juif sur les conseils de Mardoché. Lorsque Haman, un puissant fonctionnaire de la cour royale, prévoyait d'exterminer tous les Juifs, Mardoché pressa Esther d'utiliser sa position de reine pour intervenir auprès du roi. Bien que s'approcher du roi sans être convoqué puisse entraîner la mort, Esther était prête à sacrifier sa vie pour son peuple. Ainsi, elle déclara à Mardoché, « Si je dois périr, je périrai. »
Esther chapitre 4, verset 16. Amen. Dès que l'aube dépose ses perles sur les fleurs, dès que s'ouvre la rose aux brillantes couleurs, dès que l'ombre s'efface devant le jour qui luit, à l'œuvre le temps passe, à l'œuvre avant la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. Quand le soleil inonde et remplit le ciel bleu, illuminant le monde de ses rayons de feu, à l'œuvre sans relâche, à l'œuvre le jour fuit. Si pénible est la tâche, bientôt viendra la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. À cette heure indécise où le jour disparaît, où murmure la brise à travers la forêt, quand le couchant se dort et que s'éteint le bruit, frère, à l'œuvre encore, voici la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. Après avoir prié et jeûné, Esther organisa un banquet où elle révéla au roi qu'elle était juive et que Haman complotait pour exterminer son peuple. Le roi était furieux et ordonna l'exécution de Haman tout en publiant un nouveau décret permettant aux Juifs de se défendre grâce au courage d'Esther. Les Juifs ont été sauvés de la destruction. Mardochée rappela à Esther qu'elle n'avait pas été choisie pour être reine par hasard, mais
pour accomplir le dessein de Dieu. Qui sait, dit-il, si tu n'es pas parvenu à cette position de reine pour une telle raison. Esther chapitre 4, verset 14. Cela rappelle aux chrétiens que Dieu a toujours un plan pour nos vies et qu'il peut nous utiliser dans nos circonstances actuelles pour le glorifier. Esther a affronté le danger en entrant dans le palais du roi, sans y être invitée. Mais elle a courageusement mis sa propre sécurité de côté pour sauver son peuple. Cela enseigne que le vrai courage vient de la confiance en Dieu, même face à une perte ou à un danger possible. Amen. Mais amen. Avant d'agir, Esther a appelé les Juifs à jeûner et à prier. Cela souligne l'importance de chercher à être guidé et fortifié par Dieu avant de prendre une décision importante. Esther était prête à sacrifier sa vie pour sauver son peuple. Elle est un exemple de grand amour et de grand sacrifice, rappelant aux chrétiens de suivre l'exemple de Jésus qui a tout sacrifié pour nous. Esther a joué un rôle essentiel dans la préservation du peuple juif, la lignée dont le Messie est venu. Mieux, sans son intervention, la nation aurait pu être détruite et le plan de rédemption de Dieu par la lignée de David aurait pu être mis en péril. L'histoire d'Esther, bien-aimée, souligne que Dieu a toujours protégé son peuple, même lorsqu'il vivait en exil. Ne l'oublions pas. Amen. Dieu
Que le Seigneur te bénisse et te garde, qu'il fasse luire sa face sur toi, qu'il fasse briller sa lumière en toi. Que le Seigneur te bénisse et te garde, qu'il t'accorde sa paix, qu'il t'accorde sa grâce. Lui, le Dieu d'Israël, lui, le grand Dieu d'Israël. Que le